Anăn mông anei kâo bơni kơ bi bang ayŏng adei ƀuôn sang, ih ƀuh kơ ta ƀuôn sang ta mâo tlei rŭng răng, ră anei yua hăng tlei knŭk kna Yuăn, ƀă mơ̆ng hăng tlei mă akan. Leh anăn ƀă plei pla ñu hơnei lu mta ta ƀuh brei đĭ ră leh dơ̆ng kiăng kâo kơ tơpul ƀuôn gŭm prŏng. Yua anăn hơnei hiưm pă lĕ, knang kơ tổng thống Mỹ kiăng djru mă bruă yua dah hăng Tập Cận Bình. Leh dơ̆ng Trung Quốc mă bruă, leh dơ̆ng ngă lu mta sah soh sat, leh prai lăn ala, leh mă tâo kơ ană ƀuôn sang kơ anih lăn čar Việt Nam. Ră anăn Việt Nam hơnei hiưm pă rŭng răng, tơ nao êa, ƀiă tơ nao êa kơ Trung Quốc ôh. Yua anăn ta ƀuh dua boh čar anei mĭt wa, hiưm pă ñu sơ̆ truh mơ̆ng anei pnăp lĕ. Anăn ta ƀuh lĕ tui lăn čar Trung Quốc hăng lăn čar Việt Nam ƀu mâo tlei đăp năng, sa mta tlei kơt ôh. Yua hăng tlei tơ nao êa, leh dơ̆ng yua hăng tlei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Leh dơ̆ng păl wăt hăng tlei ƀơ̆ng đĭng hăng lăn čar Nhật Bản leh dơ̆ng lu mta pơkŏn dơ̆ng, ñu hợp tác leh dơ̆ng yua hăng tơ nao êa, pơkŏn čăm tơ nao êa sa đuč. Leh anăn ta lĕ hiưm pă lĕ. Ră anei, knŭk kna Yuăn, ñu prăp mĕt ling kahan, kdơ̆ng hăng Trung Quốc. Leh dơ̆ng ñu knang kơ lăn čar Nhật Bản ñu lĕ kiăng djru ñu mơh, pơ hiưm pă lĕ arăng djru kơ tlei anei. Yua anăn mĭt wa, anăn hruê tăm brei tăm dih, ñu mâo mă hăng tơpul ƀing djă bruă. Ƀơi tơ nao êa, nao dar tơ nao êa, ƀơi mâo tâo gơ̆m prŏng. Leh dơ̆ng nao tâo ƀing Trung Quốc lĕ pruih êa kơ lăn tâo Việt Nam. Mâo tlei rai, leh dơ̆ng wăt drăm gơnam mnuih bi ngă luč mâo sa păn čô. Yua anăn ta ƀuh ră anei hiưm pă, dua boh čar anei lĕ, mâo ha boh čar anei lĕ, mâo lăn čar Trung Quốc, mâo ptuh hĭ tâo kơ Việt Nam. Leh dơ̆ng ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ră anei Trung Quốc ñu ƀuăn krơ̆ng, ñu lĕ ƀu mâo huĭ ôh kơ lăn čar Việt Nam, yua dah ƀing ñu mâo soh tlei bhiăn quốc tế ôh. Yua čar anei lĕ, yua tơ nao êa, ƀing ñu mă leh bah ñu lĕ. Yua anăn Việt Nam anei prăp mĕt ling kahan. Leh dơ̆ng kiăng ksŭng nao anih ƀơi tơ nao êa rơsĭ, rŏng sa rơ̆ng sa. Yua anăn ta ƀuh bi bang ră anei, arăng ruai kơ lĕ, arăng tui arăng đing hăng tlei Trung Quốc yơh, prai kơ čar Mi mâo ñu ngă thŭn 2008 dih. Leh dơ̆ng kơ tlei blang ngă hăng tlei tơ nao êa, leh wăt kơ tâo ƀing ană ƀuôn sang gơ̆ mă akan. Leh dơ̆ng ñu ngă lu mta tlei soh sat, tlei Trung Quốc, Trung Quốc đing kơ Việt Nam yơh, gián điệp Việt Nam yơh, ngă prŭng lăn čar kơ ñu, leh čuh sang, leh lu mta. Yua anăn mĭt wa ah, kơ tlei anei ta ƀuh mâo tlei Trung Quốc hăng čar Mi lĕ pơkñăm mă bruă anei lĕ Việt Nam knang kơ Mi. Pơ Mi lĕ hăng Trung Quốc hiưm pă lĕ, kơ ñu mă bruă. Tui hăng tơlơi krăp kơ ƀuh mơ̆ng anei pnăp lĕ, ñu mâo tlei rŭng răng prŏng ƀơi tơ nao êa. Anăn Việt Nam hơnei lĕ prăp mĕt ling kahan kiăng kơ ană ƀuôn sang mâo tơlơi sia pơkdơ̆ng hăng Trung Quốc, tơdah Trung Quốc ngă tơ ñu. Pơ ană ƀuôn sang kiăng pơkdơ̆ng mnuih Trung Quốc hiưm pă mâo tlei tui lĕ. Yua anăn ih ƀuh bi bang knŏng Việt Nam lĕ ñu kiăng ană ƀuôn sang ta đuč yơh. Prai leh ngă kơ arăng leh dơ̆ng ñu dôk mă ta đuč. Yua msĕ anăn ta ƀuh rĭm thŭn, Trung Quốc ñu mâo trŭn ƀơi anih lăn čar Việt Nam mă pơngan hăng tlei sĭ mnei anei rai. Yua anăn mĭt wa, ta ƀuh tui Trung Quốc hơnei mâo kdŭn sa mta lĕ kơt ôh, yua ñu thâo klă kơ ñu mâo ngă prăk leh blei tơ nao êa. Anăn Việt Nam hơnei ta ƀuh anei hiưm pă lĕ, ñu prăp mĕt lĕ kơ ling kahan wăt kơ ană ƀuôn sang plei pla ñu kiăng ñu yâo mâo pran jua pơkdơ̆ng hăng čar roh. Yua anăn tui Tập Cận Bình ƀuh mâo kdŭn ôh ñu lĕ wăt phao ktuang, wăt kơ ñu kơ nao pnăp knŏng Việt Nam dah ngă tơ ñu, leh tơ ñu ƀu lui ôh. Anăn hruê tăm brei, blan tăm dih. Tui hăng ƀing knŭk kna Việt Nam, yâo mthưr ană ƀuôn sang tŭm đuĕ hiu mă bruă anih Trung Quốc, kiăng mâo pran jua pơkdơ̆ng klei hăng Trung Quốc mơh. Yua anăn tlei anei hiưm pă lĕ, pơ ană ƀuôn sang hdĭp, yua kơ hiu mă bruă. Leh công ty Trung Quốc sel đuč, wăt pơ anih lăn čar Việt Nam, pơ kiăng pơkdơ̆ng, hiưm pă thâo pơkdơ̆ng lĕ. Anăn hruê tăm brei mâo ñu ngă ptuh tâo Việt Nam mơh. Anăn anei yan khŏn Trung Quốc. Tui hluê ñu kiăng pia hiu, tar ƀar anih, mơ̆ng tơ nao êa rơsĭ. Anăn anei Việt Nam hơnei ta ƀuh knŏng ƀing ling kahan, ƀing khua ñu knŏng ñu dôk dlăng đuč yơh, pơhrăm kahan, dôk dlăng đuč yơh, săm kiăng ngă hăng tlei ktang. Leh dơ̆ng pơkdơ̆ng phung roh ñu ƀu dưi ngă sa mta lĕ kơ đuč. Msĕ anăn mĭt wa, kơ tlei anei mei ƀuh Sĭt nik dơ̆ng Việt Nam ară anei lĕ dah ñu mâo dơ̆ng. Ñu ƀu khăm ngă ôh. Klei anei mâo phara ôh. Ñu pô, luč kơ ñu pô ară anei ană plei pla ñu. Yuăn pia mất lòng tin với Đảng. Ñu ƀu mâo chân thể kơ ñu ôh. Anăn hŏng anei rĭm blan, mtam yơh. Kơ lăn čar Trung Quốc prai tàu tơ ñu mă kan. Leh dơ̆ng rĭm blan mơh. Mnuih Trung Quốc, Việt Nam mă sĭ phung hđeh. Pia Trung Quốc. Ih ƀuh mơh. Yua anăn klei anei ta kiăng lĕ hiưm pă lĕ, ta kiăng mĭn lĕ. Yua anăn sĭt nik klei dleh yơh, bi păng mĭt wa. Leh dơ̆ng lu mâo klei ruă, đa leh mâo sĭ pơbleh, sĭ thŭn ñu yâo. Leh dơ̆ng pia nao kiăng ană ƀuôn sang nao kdơ̆ng hŏng ƀuôn Trung Quốc yơh. Pơ ană ƀuôn sang Yuăn pia hai bàn tay trắng đuč, ñu thâo bi kdơ̆ng lĕ. Knŏng ană ƀuôn sang knŏng hdĭp lĕ knŏng tlâo mă akan. Nao anei, nao dih dih yơh. Pơ kiăng bi kdơ̆ng ƀuh mâo brei phao kơ ôh. Leh dơ̆ng tàu gơ̆ rai kăn mâo pô mă leh mơh. Anăn dah bnei Bộ Ngoại giao Trung Quốc lăm kdơ̆ng hŏng lĕ bi păng bruă. Mơi thâo ñu leh ri rơkâo tlei phiăn mơi kơ ngă yơh. Anăn ñu ruê klei hŏng Nguyễn Tấn Dũng hlâo dih ñu mâo ƀuah leh. Kơ Nguyễn Tấn Dũng kiăng pơtla klei trŭm ñu đăm nư tơdah ñu kiăng rơkâo đảo Hoàng Sa Trường Sa. Anăn pô Nguyễn Tấn Dũng thâo hiăp ôh, bi păng bruă hŏng klei anei ñu lĕ bruă, anăn lĕ bruă ƀing tơpul nuk đưm dih. Ih ƀuh yơh. Yua anăn ară anei ƀuôn sang hŏng anei lĕ lu pơmă rê lĕ 500.000 người một tháng ñu mă bruă anih lăn čar Trung Quốc. Pơ kiăng mă 500 kŏ mnuih, 500 kŏ mnuih anei yơh. Pơ kdơ̆ng hŏng Trung Quốc hĭ kơ thâo. Yua anăn ta ƀuh rĭm blan anei, tơlơi ñu mčŭt mčhur. Knŭk kna knŏng dôk anih, kiăng ană ƀuôn sang yơh. Kiăng ngă klei ñu yâo dŏ ƀiă đỡ đạn tơ ñu. Yua msĕ anăn ayŏng adei. Anăn ta ƀuh anăn lu mta hŏng klei phung roh. Hŏng anei lĕ, Yuăn anei lĕ ñu ƀuh mâo khăp kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô ôh. Knŏng thâo ñu prai hdĭp kơ ñu pô đuč. Ñu kiăng ngă khua, ñu thâo krăn ôh, ñu ngă khua hlei čem tơ ñu. Yuăn. Anăn ñu ngă khua lĕ, hei, ƀuh ană ƀuôn sang, nao pơ Mi dih, arăng pơčăm, pơ tiê piêng pơ Mi dih mơh, yua hgĕt. Yua lĕ pran jua kơ ñu thâo khăp kơ ană plei pla. Ling kahan ñu phrăm ƀơ lĕ ta, phrăm knŏng prăk ling kahan tơ hŏng anei đuč. Arăng ƀơ lĕ luh tơ ñu ôh, kiăng arăng kdơ̆ng hŏng Trung Quốc, hŏng Nhật Bản. Yua wăt kơ Triều Tiên, wăt Nga yơh, kiăng djru tơ ñu. Yuăn ta ƀuh ară anei tơdah tui hŏng ñu pơmĭn. Leh dơ̆ng ñu ƀuh. Hiưm pă lĕ. Kơ tlei anei. Brei tih arăng mâo mă. Ƀing mnuih mă kan mơh ñu nao čuôk lĕ ƀơi anih Thụy Xuyên. Ƀing Trung Quốc mă phak prăk lăm sa čô mnuih 500 đô la. Ƀuh lăm 100 čô anăn prăk, ƀuh yơh, mơ̆ng pă ñu mă anăn. Leh Tập Cận Bình hŏng anei lĕ ƀuh mâo kơtŭn sa ta wăt lei tập trận, wăt lei yâo ling kahan. Ñu tui hlue ñu kiăng tuh pơphao ƀơi anih nanao êa. Leh dơ̆ng hŏng klei ñu mthưr ƀing mnuih lăn čar Trung Quốc năm kơtŭn ôh ñu lĕ Việt Nam lĕ jing ñu yâo Bắc Kinh thứ hai. Yua anăn hruê tăm brei tăm prăp mĭt teh por leh dơ̆ng nao hiu dih pơkăn dơ̆ng. Wăt đao Phú Lâm. Kiăng kơ ñu wăt đao anet đao prŏng tơ ñu nao giăm pih. Anăn ñu mâo lông pơphao kơ ñu. Ƀơi anih Phú Lâm anăn. Yua anăn ñu prăp mĭt ling kahan mâo 7.000 kŏ mnuih lăm sa boh đao anăn lĕ. Prăp mĭt phao leh dơ̆ng lu ƀing ling kahan tăp năng pla ñăm ƀơi anăn yơh. Anăn ta ƀuh ară anei hiưm pă lĕ Việt Nam anei mâo mơh tlei dưi kơ ñu. Yua anăn ta ƀuh ară anei ñu ƀu thâo nao kdơ̆ng klei mă bruă ôh, yua dơ̆ng Trung Quốc hŏng anei prăp mĭt tlei tăp nao ƀơi tơ nao hiăng yang sa đuč. Leh dơ̆ng ƀing Tứ Xuyên anăn lĕ mâo dơ̆ng mơh ƀing mnuih Việt Nam. Rô na rai. Hŏng tlei sĭ mlia mă drăm knam prăp mĭt kơ hruê Tết anei. Pơ ƀing ñu hiưm pă lĕ tui mơh ñu găn, pơ ñu kiăng pơdŏng kơ Trung Quốc tơ mơh. Leh dơ̆ng mă drăm knam Trung Quốc sa đuč pia lăn čar Việt Nam. Yua anăn ta ƀuh ară anei ƀing Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc, tơpul kŏ wăt Phạm Minh Chính anăn lĕ. Knŏng kơ ñu hiăp đuč, ñu ƀu thâo ngă ôh. Yua anăn ană plei pla ta lu mnuih ană plei pla pô hlei hmư̆ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, knŏng kơ rai luč, tuč kơ ñu pô đuč. Yua anăn mơh mă plei pla ta ih ƀuh leh kơ tlei mơh dah anăn lĕ. Ară anei arăng prăp mĭt sung phao ktuang leh wăt hŏng tlei pơkdơ̆ng, hlei ñu pơkdơ̆ng, mrô sa ñu kiăng pơkdơ̆ng hŏng Mi. Pơ ñu pơkdơ̆ng hŏng Mi hiưm mâo, hlei ngă kơ ñu. Pơ ñu pơkdơ̆ng Trung Quốc, pơ ñu hdĭp Trung Quốc yơh. Yua msĕ anăn mĭt wa ah, tlei anăn mâo tlei rŭng răng prŏng, tlei ta ƀuh kơ mni mnăp anei, tlei truh. kơ lăn ala, lăn čar Trung Quốc hăng Việt Nam prŏng prĭn tlei truh. Anăn tlei anei ta ƀuh pih păng kơ ană ƀuôn sang plei pla. Ih ƀuh tơ hăng Yuăn, ƀing Yuăn klin Hà Nội anei lĕ, ñu ƀu mâo tlei hdĭp, knŏng ñu thâo mdač mdar. Anăn ñu ƀuh mơ̆ ling kahan, prăp prăp kmet, păt nao êa ăt ñu kdŭn lŏ mơh. Anăn dih por ñu, ñu kiăng tŭ mnơ̆ng hăng mơ̆ng Trung Quốc, ñu mâo nao ôh lăn dlông, leh dơ̆ng lăn dlê, lăn dlông lĕ ƀing kơ khẩu quốc tế arăng thâo. Yuăn anăn ñu ƀuh lĕ lu mta lăn dlê hiưm pă, ƀuh pơ ñu kdŭn, leh dơ̆ng ñu tuh prăk kơ ling kahan tŭ mơ̆ng dlê ƀiădah tŭ kơ êa anei yơh. Yua anăn lu mta arăng ƀuh mĕt wa, kơ tlei anei Việt Nam lĕ, tơdah ñu lui kơ Trung Quốc hiưm pă kơ ñu mâo tlei hdĭp. Knŏng ñu pơhiăp đuč, ană plei pla đuč hil Trung Quốc, yua dah Trung Quốc čuh tâo pơdjai mô̆ ană sang anôk ană biă gơ̆. Pơ kơ ñu, ñu mâo hil ôh. Yua anăn hă anei lu mnuih ƀing phŭl mă bruă pơ Trung Quốc ti dŭm rơbăn kŏ mnuih mă bruă công ty anăn lĕ kiăng prŭng Việt Nam anăn kiăng mŭt tma hăng lăn čar Mi, leh dơ̆ng lui mă bruă kơ lăn čar Trung Quốc. Phung Hoàng Sa, Trường Sa, đảo Phú Lâm anăn lĕ, hă anei lĕ knŏng tâo tơ ñu mă wir mơ̆ng dar, mơ̆ng anih anăn đuč, ƀu truh pơ anih tâo tơ nao êa prŏng ôh. Anăn hă anei ta ƀuh tlei lăn čar Trung Quốc mĕt wa, tui ih ƀuh yơh, mơi pơdah rup, ƀing ñu lu pơmă kơ tlei sĭ mlia hăng kơ tlei lăn čar Việt Nam. Rĭm blan tăm yơh mnuih Trung Quốc.